Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? No ĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũmbunge Makali Mulu kũtetea Kalonzo, easya Kalonzo ti mũkavila, athũkũmaa Kenya yonthe. Minista wa kĩsomo kũthingĩlĩla silikalĩ nĩyĩyumĩtye kwaĩlya kĩsomo, na mũno maũndũnĩ ma ũtũĩka. Mũvĩa wa ũtandĩthya Makueni kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũthesya soko wa Makĩndũ na kũvanda mĩtĩ. Na amũika 200 Mwingĩ ya Katĩ ungu wa kanisa wa IEPC kũvundĩwa mĩtuo mĩseo ya thayũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda nũkũnethesya kũũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona silikalĩ yĩkĩĩte kĩthito kya kwĩana kũkwata mbau kĩsomo va nthĩ ya Kenya? Nũkwona silikalĩ yĩkĩĩte kĩthito kya kwĩana kũkwata mbau kĩsomo va nthĩ ya Kenya? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlya, tũkethĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya, twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Katĩ, Makali Mulu, nĩwatetea mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩtina wa ũneeni wa President William Ruto kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩĩtĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo. Aina kavindanĩ kala ũkũnengana ĩbasarĩ sukulunĩ wa Central, nĩwaleana na ndeto ii aiweta kana Kalonzo nĩwathũkũmie ta mũnini wa President na ti mũtongoi wa Ũkamba wĩ w'oka. Makali nĩwakũlya President Ruto. People first. Or serve yourself first before you serve the rest of Kenyans. Twende serikali hii. Is that the country we want? We want a country where the president of the country appreciates the fact that he's the central unit of the country and serves Kenyans irrespective of where they come from in an equal way. Aineena ĩtina wa kwaa bursaries sukulunĩ wa mũsingi wa Central ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, Makali nĩwaweta kana maendeeo nĩ kĩanda kya silikalĩ ĩla ĩ kĩvĩlanĩ, vala wakwatĩlĩla kana kũmolota atongoi ala me ũtongoinĩ ĩvinda ya tene na kũmatũla mũtĩ kũyĩsa ũsenzya nthĩ ĩĩ o na vanini, vala waweta kana matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwoswa no kana isio ila mbinyĩĩe syũkĩle kĩ-maendeeo. Ũyũ nĩtũkwenda Kalonzo atw'ĩka mũsumbĩ wa nĩ ya Akamba. Na Kalonzo nake nĩtũkinyie ũtaĩka kyũna ĩla waĩ vice president. Kwoou nũnamanye kana kyathĩ kĩ kyaũ? Na Mũkamba nĩw'okaa vaasa vetũle na kuma asya kĩu kya ng'endu. Nĩtwenda ũmwe amanye nakũlya kĩĩ kĩnini ata. Mũkamba asya kyathĩ kya nguu nĩ Mathokonĩ. Kyathĩ kya nguu nĩ va? Makali nũendeea na kũmwenda President William Ruto kũnenga ndaĩa mbaĩ ya Mũkamba na atongoi mayo, vala waweta kana ũtongoi wa kĩ-ũsumbĩ nũele kwĩthĩa ũyĩete ũmwe ĩndĩ ti mwaanĩko, vala waweta kana andũ melembete Ũkamba mena aki ya kũkwata maendeeo vaa Ũkamba ta isio ila ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kĩvĩla kya twaany'a kura syakyo. Kĩvĩla kĩtawa kya ũsumbĩ. Kĩtawa kĩvĩla kya kyaũ? Ti mbalĩnĩ, twĩkwany'a kyaũ? Twĩkwany'a kura. Ithyothe tũkekĩe leveni ĩva? Leveni ĩva? Tũkekĩe leveni ĩva. Na leve yu twĩĩkĩa ĩtawa ya mheshimiwa ũũ. Ĩtawa ĩleve ya mheshimiwa ũũ. Ala makwasya Kalonzo Musyoka twĩkĩe leveni ĩva. Nĩtwakwatana. Ithyĩ nĩtwakwatanie ũsu mũtongoi witũ. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũveani wa kĩsomo Julius Migosi Ogamba nĩwekĩthya kĩthito kya silikalĩ kũlũlũmĩĩlya masomo ma kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kwa kwĩkĩĩthya kana vena alimũ ma kwĩana vamwe na maũndũ angĩ ma vata. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kya Kenyatta University kyathĩnĩ kya 58 kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a, Ogamba nĩwasya kana silikalĩ nĩyĩvĩte kĩwango kya mbee kya wĩw'ano wa ũthũkũmi kana CBA kwĩ alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ. Meshack David na maũvoo. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya 58 kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Kenyatta University, minista wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩvikĩte kĩlungu kya mbee kya ũandĩkanĩo na alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kana CBA. Aiweta kĩĩ kĩtetheesya vanene kwĩthĩwa na mũuo na masomo kũendeea nesa, na ĩngĩ silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩiva kĩlungu kĩla kĩtiele CBA kwĩsĩla mbanjeti ya mwaka wa 2026. The government is fully committed to industrial harmony because university staff are the engine of our education and their welfare dictates the quality of education that we deliver as a country. We have listened, we have engaged, and we have now established a clear path forward. The outstanding arrears from the 2017-2021 collective bargaining agreements are now being settled as agreed. The first installment of the 7.7 billion of 3.8, which was due to be settled by the 31st of December 2025, has already been paid. Minista Ogamba ĩngĩ nĩwatangaasa kana amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa grade 9 nĩmamanya imanyĩsyo ila makwĩthwa meilika ĩtina wa maũsũngĩo ma mũtiani ũũ wa grade 9 kana KJSEA kũtangaaswa. Ayĩkĩĩthya kana kĩla mũmanyĩw'a elika sukulu kwĩanana na maũsũngĩo make. The subsector has begun to prepare for the monumental shift that will be marked by the entry of the first cohort of CBE students into higher education in 2029. These are the students who are being transitioned to grade 10 by January 2026. They are being placed today, and by noon today, we will start checking to know which schools they are going to. Ogamba ĩngĩ nĩwamatũngĩa mũvea ala makwĩkĩa ngovia na kũmakũlya kũtũmĩa masomo aa kwaĩlya woni woo na kũkwata mbau mũvango wa silikalĩ wa kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Kenyatta University's commitment to research and innovation must therefore focus on three core areas. Number one, implementing digital pedagogy for accessible and personalized learning. Number two, leveraging data-driven research to solve complex challenges using big data, technology, and thirdly, achieving digital-first institutional agility by replacing analog bureaucracies with efficient digital systems for enhanced global competitiveness. Ogamba nĩwatũngĩa mũvea kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Kenyatta University, athũkũmi na alimũ kwa kũĩkĩĩthya nĩkyanengie amanyĩw'a kĩsomo kĩla kyaĩlĩte. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Minista wa kĩsomo kauntinĩ ya Mombasa, Doctor Bwarali Kame, nĩwamakũlya asyai na amanyĩw'a kũkwatĩĩa vanene mũtalatala wa kĩsomo kya CBE, na ũla ũkũweta kana kĩeleelo kyaw'o kĩnene nĩ kwaĩlya inengo sya syana na kũsyũmbany'a kwĩ tene kũkwata maũtũĩka na mawĩa me kĩvathũkany'o. Minista ũũ nũkũweta kana kwĩsĩla mũtalatala ũũ, mathĩna ma mawĩa kwĩ amũika nĩmekũoleka. Aiweta kana silikalĩ ya kaunti nĩyumĩtye kũkwatĩĩa na kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo, vala waelesya kana o mĩtũkĩ nĩmekwambĩĩa kumya fomu sya kusũsya bursaries kwĩ amanyĩw'a. Angelina Mose na maũvoo. Kwĩanana na minista maũndũnĩ ma kĩsomo vaa kauntinĩ ya Mombasa, Bwana Ali Kame, nĩ kana mũtaala ũũ wa CBE nĩwaĩlĩte kũkwatĩĩwa vanene nĩ kumana naw'o kwĩthĩwa ũvanĩte kũmaũkĩlya amanyĩw'a na kũmanenga ĩvuso ya kũsoma masomo ala mekĩte nesa na ala makwĩthĩwa maimavĩvĩthya kũkwata ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o na kũmombany'a kũkwata mawĩa. Nafikiri tutaweza, lakini mara nyingi katika mfumo huu ambao kwamba tulionao, ambao kwamba wameitwa competence based education, lengo kubwa ni kuangalia vipaji vya wanafunzi, sio kuangalia katika mambo ya result, shule hii imeongoza au shule hii imefanya lila. Hapa tutajua hawa wanaenda engineering, hawa wanakuwa madaktari, hawa wanaenda sociology, hawa wanakuwa walimu. Mfumo huu ndivyo namna ulivyo, sio masala ya kucompete baina mashule. Competition ambayo kwamba ziko ni watoto wenyewe kujulikana vipaji vyao vitakuwa namna gani katika kuendeleza mtaala wao wa kimasomo. Nĩwakũlya asyai na alimũ kũkwatĩĩa vanene mũtaala ũũ o na kũtw'ĩka wĩ na maweku, vala waweta kana nĩmavanĩte kũmakonea ataalamu kĩvathũkany'o na ala makwĩthĩwa mayumya maũvundĩsyo kwĩ asyai na alimũ nĩ kana kũelewa nesa. Sasa hivi, yes, kuna challenges hapa na pale, na wazazi wengi walioko majumbani hawajauelewa mfumo kama huu, lakini naona kuna workshop nyingi ambazo kwamba zinafanywa kwa sasa hivi mpaka kwa walimu wetu sisi wa county. Natarajia early January tunaleta walimu kutoka Kenya Institute of Curriculum, waje walimu kama hao wafundishwe kuhusu mtaala kama huu. Pia nampongeza, kuna bwana mmoja ambaye kwamba anajulikana kama Wambugu. Utapata ukifuatilia katika social media, Facebook, TikTok, Instagram, anavyoelezea mtaala kama huu, utapata kwamba watu wanaelekea karibu kufahamu ni mtaala wa aina gani. Matarajio yangu kwamba watu wakisha kuuelewa, basi ni matunda ambayo kwamba tunatarajia na yatakuwa mazuri, badala ya watu kungoja. Mimi nasema mfumo wa KCSE umeangusha wanafunzi wetu sana. Mombasa County peke yake ni only 30% wanaenda university, the rest of 70% utapata kwamba wanahangaika mitaani. Lakini mfumo kama huu utakuwa ni mfumo wa vipaji, kuwapeleka wanafunzi pale ambapo kwamba anastahili. Tunaambiwa kwa sasa hivi itakuwa 100% transition ya wanafunzi kama hao kujiunga na zile junior school. Kavindanĩ kau, minista ũũ nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩkwĩthĩwa ĩyumya fomu sya bursaries na ila nĩ sya tamu wa mbee mwakanĩ ũkĩte wa 2026, vala aingĩ makwĩthĩwa mayambĩĩsya ĩngĩ mawĩa ma isionĩ kana skills mitaanĩ, vala amũika makwĩthĩwa mayĩkonĩa na mawĩa ma moko, ũndũ ũla ũkwĩthĩwa ũvanĩte kũkitana na ndawa sya kũmila na syĩko sya ũsangili. Hivi Mombasa County ni hatua kubwa, na His Excellency Governor asha announce itakapofikia hapo January, baada ya kupitisha sisi supplementary, kitu tutakachokifanya ni kwamba tuta announce mambo ya skills mitaani. Takriban wanafunzi 4000 mpaka 5000 wataweza kufaidika na mambo ya skills mitaani. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya na ũvangi wa masoko wĩ ngwatanĩo na ene ianda kĩvathũkany'o na ene nthĩ ma soko wa Makĩndũ nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya kũthesya soko ũsu na kũvanda mĩtĩ nza wa kĩla nduka ta nzĩa ĩmwe ya kũthuthya ene nthĩ na atandĩthya kwĩkala na kũtwaĩĩsya viasala nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko ala maĩlĩte. Ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, Doctor Jocelyn Mutua, ũla watongoesye ĩseso yĩu, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩvathĩte kĩtheka kya kwĩkya kĩko kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kibwezi, vala wakany'a amwe ma atandĩthya ala methĩĩtwe mayĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte. Mwalei Mũlinge kuma Makueni na maũvoo. Tũineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso yĩĩ sokonĩ ũũ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni nĩwaweta kĩeleelo kyoo nĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũmatũngĩĩa. We had earmarked to come and clean and green Makindu. The initiative is basically to make our environment clean and ensure that the community appreciates the issue of making an area where they live or they carry out business clean. We have partnered with several people and the partners are here and they've given us immense support. Ĩtambya ĩla yakwatwa mbau nĩ ene ianda angĩ ala mekonyw'a ĩsesonĩ yĩĩ. The environment where our people live, when it is clean, we prevent very many diseases, especially diarrheal diseases. And this is an initiative that even brings down the cost of health, because when we keep diseases away, these clients will not need to come to the hospital for antibiotics, for laboratory investigations, and so on and so forth. Ĩtambya ya kwambĩĩsya vandũ va kwĩkya kĩko sokonĩ wa Kibwezi ĩkwatwa mbau na moko elĩ. Tuna shida kubwa ya watu wetu ya kutupa takataka ovyo ovyo, na leo tunataka kuwahimiza na tuwaonyeshe ya kwamba takataka inatakiwa ikusanywe mahali pamoja Kama vile tulikuwa tuna mpango wa kila duka iwe na mti na iwe na dustbin, ndio takataka iwe imewekwa mahali pamoja, ndio ikizolewa town inakuwa clean. Usafishaji wa soko la Makindu vinaambatana kabisa na yale ambayo tunafanya katika shirika la Msalaba Mwekundu. Maanake katika upanzi wa miti tuko hapo katika upunguzaji wa makali ya ukame, na pia katika usafishaji tuko hapo katika swala letu lile la mambo ya utoaji ya mazingira safi. Kwa hivyo kinachoendelea hapa, tumeshikana na wao, tumekuja kuungana na wao, maanake tunaamini kwamba mazingira safi yanakuwa na afya bora na yako na mafanikio kwa kila mtu. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. We nũkwona serikali ta yĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana nĩyaĩlya maũndũ ma kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya kĩsomo vaa Kenya kĩendee na ũtambaĩka kwĩsĩla siasa na ndivi sya ĩũlũ, vala Mũsumbĩ Kibaki waseũvisye mũsingi mũseo. Anthony Maingi kuma Tala ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, serikali ndi ũndũ yĩkĩte kuhusu kĩsomo. Tila kĩsomo kyaĩ kya mana, ona primary nĩ mbesa. Etwa Buda Katanga. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twambĩte ũminĩa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, tũkwĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel, kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tene na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti PS Mary Muthoni nĩwakũlya Akenya maikavũthĩĩsye andũ akũũ ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ aithingĩlĩla ala aathime monany'e ũlau woo kwa kwosa ĩvinda na kũĩvĩa mũvango wa ũiiti wa SHA na vamwe na ala mate na ũtonyi wa kũĩvĩa ndĩvi ii ndũanĩ. Muthoni asya kana silikalĩ o nayo nĩyĩendee kũkunĩkĩla andũ ala akũũ me mĩsyĩnĩ kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya nĩmaandĩkĩthw'a, aithingĩla kana President Ruto nĩwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana Akenya onthe nĩmakwata ũiiti mwaĩlu. Mũandĩki mũtindĩka mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ Mwandu Mary Muthoni nĩwamakũlya Akenya kũlilikana andũ ala akũũ kavindanĩ kaa ka sikũkũ sya Christmas na mwaka mweũ, na mũno katĩ ka wandĩkĩthya wa mũvĩa wa ũiiti wa SHA. Msimu wa Krismasi ni msimu wa furaha na ni msimu wa kukumbuka wale wasiojiweza, ni msimu wa kuombeana. Mimi nataka tuendelee kuombeana na tuendelee mpaka kuombea Kenya, tuendelee kuombea hawa viongozi wetu. Aineena kavindanĩ kala wamatembelea andũ akũũ nyũmbanĩ syoo kĩsionĩ kya Huruma, e vamwe na anyanyae ma ikundi ya Jamii Imara Mashinani kũtanĩa sikũkũ namo, Muthoni nĩwaelesya kana silikalĩ nĩnengete ũito andũ aa akũũ, na mwaka twendete nĩmaitha maiendeea na kũmatembelea, kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũima wa mwĩĩ ũla waĩlĩte. Ĩngĩ ayumbũla kana ala mekalaa na andũ aa akũũ na mayĩ na ũtonyi wa kũĩva mbesa ii sya SHA, silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩimaĩvĩa kwĩsĩla ngwatanĩo na silikalĩ sya kaunti. Sisi katika serikali ya William Samoei Ruto, hatuna mzee wa county government na mzee wa national government. Hatuna mgonjwa wa national government na mgonjwa wa county government. Sisi tunashughulikia kila mtu katika mahali popote yupo. Na nikiangalia mambo ya health, mi naangalia wazee kama nyinyi. Sitaki tukuwe na wazee hapa na hawashughulikiwi mambo ya afya. Si ndio? Tunataka, kama ni hawa wazee, kama ni mambo ya afya, mtu akigonjeka, anaenda hospitali, anatibiwa. Na hata kama hauko mgonjwa, tunawafundisha ile mbinu ya kukula vizuri. Hapa tutafundisha wenye wanaweka hapa balanced diet, ndio magonjwa, mambo ya nutrition, ndio magonjwa mengi isitupate. Ile insurance tuko nayo, Bwana Sio, ni insurance ya kushika kila Mkenya. Ikundi ĩĩ ya Jamii Imara Mashinani ĩnenganie ũtethyo wa lĩu na syĩndũ ingĩ sya vata ila siendekaa mĩsyĩnĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Tũtamba ũminũkĩlya maũvoo maitũ, amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV, ũũ nĩ ũvũngũ mũthei nũndũ fees grade 9 mwakanĩ ũkethĩwa wĩ ĩũlũ. Ũvande wa sivitalĩ, andũ mavika sivitalĩ, ndawa twĩtũmwa chemistry. Ũsu etwa Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlũngũ. Yakasya aiee, silikalĩ ĩkĩlĩte kwambatya fees. Nĩ Titus Mongela kuma Makueni wa Tema. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Sharon Ndinda no ndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩo kya kwaĩla.